Mōrenarena ki a koutou e te whānau. Nā mihi nui ki a koutou kua hono mai anō i tēnei ata ki a Kāinga Kōhanga Reo. E pāho atu nei mai tōku kāinga ki tō kāinga, mai tōku nākau ki tō nākau, e rere ai tō tātou nei reo i waenganui i a tātou anō te whānau, otirā te kōhanga reo. Nō reira e mihi ana ki a koutou i tēnei ata. Nō reira ko ēnei te rā tū, te rā tuarua o te wiki, a te Tūrei, te 21 o nā rā o te marama o Mahuru arā Hepetema. Nō reira, ko ēnei te rani tuarua o te wiki mahi. Kei wareware tātou, kei wareware tātou, oh, he aha tēnei rā, he ōrite katoa nā rā, ehara, ehara. Ehara i te mea he ōrite, kua rerekē mō Tāmaki Makaurau, hei te waenganui pō, kua roa nā rārani ki KFC, kua roa anō nā rārani ki Meketānara, kua, kua puta mātou i o mātou kāinga ki te tiki i nā kai kino. Hoi anō, he kai hei whakareka anō i te wairua i te nākau, ehara tēnei i te kī nō nā kai te hē, engari ko te āhua o te tangata kē. Nō reira, pērā anō i nā kōrero a tō tātou nei Pirimia, kia āta haere tātou i roto i wā tātou mahi. Hoi anō, kāre au e takaroa, me tīmata tātou ngā runa i te āhua o te karakia, enari e te whānau, e mihi nui ana ki a koutou i tēnei ata. Kia inoi tātou. E Io, ko te pū, ko te more, ko te weu, ko te aka, ko te reo, ko te wānui, ko te kuna, ko te pō. Ko Ranginui e tīho nei, ko Papatūānuku e takoto nei. Ka puta te iri, ira tangata ki te whai ao ki te ao mārama. Nā ahau rā e Tāne nā kitea te wānana nui ā-rangi, ā, kia tū i te mōhiotanga, kia tū ai i te roa, kia whai koha ai te ira tangata ki ngā taonga hurihuri o te taiao nei. Kia mau ki ngā tikanga me ngā kaupapa matua, kia ū ki te ngākau titi tonu ki te wairua Māori, koinei te tīmatanga o te kōrero, kia ngākau māhaki, kia piki te kaha, kia piki te ora ki roto i te mōrehutana o rātou mā, ngā mōrehutana o rātou mā. Kua haere ki te huina o te kahurangi, kia noho pūmau, kia manawanui, kia tū tika ai ngā mahi a kui mā, a koro mā. Nā rātou tonu ko te karapinepine, ko te hono i wairua tūturu whakamaua ki a Tina. Tina, haumi e, hui e, tāiki e. Nō reira e te whānau, kua waimarie tātou ki tētahi māreikura. Ehara i te mea he nui te wā ki a ia, engari nōna te whakaaro nui, Nā te karanga o te kōhanga reo i tae mai ia. Nō reira me mihi tātou ki tēnei mema pāremata o te Rōpū Reipa, otirā te māngai mō Te Tai Tokerau ki tēnei wā tātou ki a Willow Jean Prime. Tēnā koe e te whaea, tēnā koe. Tēnā koe. Ata mārie koutou. Ata mārie. A Kirepa, ina wā katoa, ahakoa he, he tangata rononui koe, he wahine rononui, tēnā whakamōhio mai ki te iwi, ko wai koe, nō hea hoki koe. Ā, ā, tēnā koutou katoa. Ā, he tino hōnore tēnei mōku te um, haere mai i runga i te ipurangi i tēnei rā ki te kōrero uh, ki a koutou. Um, e haere mai ana taku pīki kōtiro ki te mahi i tana pepeha me te pepeha o Māmā, kia mōhio mai uh, ko wai tēnei whānau. Um, Kōrero ki tēnei, darling. E kōrero ana ia mō te rarepapa. Āe, mehemea ka pai tana rarepapa mai tana whaea uh, i tēnei rā, nē. So, kia ora, mōrena, ko wai, oh, he aha tō pepeha? Kia kaha tō reo. Ko Kapoai te maunga, ko Waikare te awa, ko Te Tūrikiki te marae, ko Te Aranga Pā te whare tupuna, ko Te Huihuina te wharenui, ko Te Arohanui te whare kai, ko Kapotai te hapū, ko Ngāpuhi te iwi, ko Dion tōku pāpā, ko Wille tōku māmā, ko Hini tōku teina, Ko Nandy tōku karani māmā, ko Hihana Parama ahau, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka pai. I rongo koutou i tēnā pepeha? Ātaahua. Ātaahua. Te mutuna mai o te pai. And he aha te take kei te kāinga koe tēnei rā, Hihana? Nā te mea e mamae tōku puku. Āe. Nō reira e haere ana Hihana me Māmā ki te rata a te 11 karaka, nē? Āe. Āe. Oh, whakaatu ō tiwhikete? E haere ana koe ki tēhea kura? Te kura o Waikato. Āe, e haere ana a Hihana ki te kura o Waikare ināianei, ko tana tau nei. I tīmata a Hīhana i te Kōhanga Reo o Waikare, ā, i haere ia ki reira mō te toru tau, ā, ka neke ki tētahi puna ko Pākehā, ā, mō te toru tau, kātahi anō ia ka tīmata i te kura o Waikare. And i whiwhi wēnei tiwhikete i tēnei tau, nē? He aha te take? Nā te mea e kōrero Māori ana hau, e Ai. try ana Kaha hau tō ki reo. te... Kei e kōrero Māori ahau, kei te try ahau ki te mahi. Nē, pai, nē. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora mō tō mahi pai, homai kihi. Hihana, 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 kei konā, kei, e mihi nui ana ki a koe Hihana, kei konei a, a Whaea Belinda, ā, māna pea e, e hiri atu he taona māu i tō, i tō, i tō whakahua mai i tō tātou nei peha, pep, i tō pepeha. Ā, otirā kei reira anō a, a, a Whaea Tānia Koroi, Ah. kei tō kura, Kei tō kura oh. a Whaea Tania? Kei tō kura a Whaea Tania? Ai. Ai, nē. Ah, māu e kawe atu kia, kia haere koe ki te tākuta kawe atu te aroha ki a ia, tētahi o ā mātou kaiako o mua, nō reira, waimaria katoa koutou ki a ia, i a Whaea Tania. Nā Ai. mihi. O mua. So, mihi atu ki a Whaea Tania, nē, mai i a rātou. Ai. And ka whiwhi koe i tētahi mea, taonga nā Whaea o Waimarie. Ok, me haere koe ināianei, ka mātakitaki ia i te e-papa. I a mātou kōrero ana. Ka pai, ka pai ara te tautoko a Whaea Belinda a ki a koutou. A hoi anō, e mihi ana ki a koe, um, ai, e, e, e aho, oh, e āhua pāpouri ana nāku koutou i pupuri kia tatari mō tēnei uh, hōtaka, enari e mihi nui ana ki a koe, e, e, e Willow Jean, nā, mō tō, tō, tō noho tonu mai ki te kōrero ki a mātou. Me te mea anō, āe, ahakoa kua mutu te wiki o te reo Māori, ā, e kōrero Māori tonu ana tātou, nō reira e, e, e mihi ana ki tērā āhuatanga. Hoi anō, ā, te āhua o, te, o tēnei ā, noho COVID i tēnei wā, ā, me te āhua ki tā koutou kāwanatana, e pēhea ana tō tātou kāwanatana, te Rōpū Reipa hoki, ā, yeah, me tere, me tere, we just get straight into it. Um, kia mara mai te whānau. Um, how has it been? It's been quite, it's probably one of the longest. Um, I live in Tamaki. It's been hard out. It's been oh. hard out. And, um, but for you from the north, um, how, you know, you're having to, uh, kind of, you're, you're at the, you're at the mercy of whatever happens in Tamaki. Also, when they talk about a long tail, Mō tātou te Māori, ko te Tai Tokerau te, te, te whiore o te ika, nō reira, you are a bit of the long tail. But how, how do you think we've been progressing so far through, through this um, new variant of, of COVID Delta and um, how are our whānau up in the Tai Tokerau? Ai. Uh, kia ora mō tēnā pātai. Ai, e, e tika ana koe he tino uaua te noho uh, ki tō kāinga uh, mō te wā roa. Um, āhua toro, toru wiki mō mātou uh, i te Taitokerau nei, neke atu i te whā wiki, rima wiki mō koutou i roto i Tāmaki Makaurau. Um, he rite tonu tōku whānau ki wētahi atu o ngā whānau. Uh, tēnei mea te juggle, uh, me kī. Um, ngā tamariki me ngā mahi, ā, āe, ko ahau tētahi mema pāremata, nō reira ko taku mahi i tēnei wā, ko te zui mai te ata ki te pō, ā, ā, ko taku hoa tāne a Dion he kura māhita, nō reira ka haere tonu ngā karaehe i runga i te, um, i ngā rorohiko, i te, i te ipurangi, um, and i konei hoki ngā, uh, waku um, kotiro, uh, ko Hihana e ono wana tau, ko Hīni e whā ona tau. Uh, nō reira, um, and kei konei hoki taku māmā, um, te karani māmā o ngā, ngā kotiro. Uh, ko tērā tō mātou mirumiru uh, mō te toru wiki. Uh, nā te mea e mahi tonu ana māua ko Dion me taku māmā, um, i. Uh, whakarite tētahi kaupapa mō te whānau kia taea ai e ahau te mahi tonu, a Dion te mahi, me te tiaki, me te whakaako i ngā kōtiro uh, i te kāinga, he uaua. I te mutunga o te toru wiki kua pau te hau, ko hōhā katoa a Dion ki te whakaako i runga i te ipurangi, ā, he pai ki a ia te hoki ki te kura ki te kite i wana tamariki, um, he pai hoki ki a Māmā, kua hoki ngā kōtiro ki te puna ako me te kura, um, he māmā ake te mahi uh, i tōku mahi uh, ko hau anake kei te kāinga. Um, so i roto i tērā toru wiki, i mahi ahau mai te ata ki te tina, um, mā Dion e tiaki ngā kōtiro, uh, katahi ka huri atu a Dion ki te tīmata i ana karaihe whakaako mai te tina ki te um, ahiahi, um, nāku i, i awhi, um, i tiaki ngā, ngā kōtiro i taua wā. Uh, hei te hāpahi i te whā karaka, ka mutu ngā mahi katoa mō te āhua toru haora, koira te wā mō, uh, ki te puta ki waho, ki te, uh, he aha te spread your legs? Nā, he kōrero noa iho tēnā. Um, ai, ki te... Ko kōrero ko, ko Tina noa. um, me te, you know, tunu kai, uh, kaukau, wērā mea katoa, tākaro me ngā kōtiro. Um, nō reira ka rite tonu ia rā, ia rā mō te toru wiki. Um, nō reira e mihi ana ki a koutou katoa. Uh, I think ko te mea nui i mōhio tātou katoa, tēnei mate urutā, um, ki te horapa haere i te hapori, kāore e kore ka māuiui wētahi, tēnā pea ka mate ā wētahi. Kāhore tātou i e hiahia tērā āhuatanga i roto i, ā, i Te Tai Tokerau, puta noa i te motu, nō reira, um, taku mīharo ki te, um, ki te mahi o tō tātou tīma 5 miriona tāngata i roto i Aotearoa nei ki te tiaki tātou i a tātou anō. Nō reira, e mihi uh, tonu ana ki a koutou kei Tāmaki Makaurau. Ai, hei te pō nei, ka haere ki te hoa, uh, ki te toa, ki te hoko heihei pea, uh, makitānara rānei. Uh, I roto i Te Tai Tokerau, uh, kei te uh, wāhanga o te taumata tuarua tonu. Mm. Uh, nō reira, ka taea te puta atu i te kāinga, engari ai, ko te kōrero kia tūpato tonu tātou. Mm. Ai, ka pai. Nō reira, e, kai, kai, kai pōhēhē uh, te motu i te mea ko koe, ko Kelvin Davis, ko Peeni Hēnare, he mea, āhua rahi tonu nā, nā māngai mō te Tai Tokerau kei rō whare pāremata. Uh, kei roto, kei, me, me te mea pai te kite kei te kāinga koe, kei te kāinga koe e mahi ana pōhēhē, e, kei, kei, kei te, kei te pane o te ika, kei te upoko o te ika koe, engari kei te hiku kē koe e, e mahi ana. Kei roto koe i nā kōrero, ka, ka kōrero tahi koutou mō te āhua o, o te, o te, o te noho a te iwi i raro i te taumahatanga o te Covid, ka kōrero tahi koutou, kei roto koutou i wērā wānanga? Mm, ai, ai. Uh, tō mātou tīma, um, te wāhanga Māori roto i te Rōpū Reipa, 15 mātou, uh, ka ia wiki, um, uh, hei te 11 karaka, tētahi zui uh, mō te tīma. Ka, ko, ka rongo i ngā kōrero mai ngā minita mō uh, ngā take katoa um, e pā ō rātou uh, mahi, arā ō rātou portfolios. Uh, Ko te kaikōrero nui tēnei wā ai ko Peeni Henare tēnā, nā te mea ko ia te Minita tuarua mō te take hauora. Ā, ko te nuinga o ngā pātai e pā ana ki te hauora, ā, me te haere ki te whiwhi i te, um, te ngira, ā, āe, ā, i tēnei wā, tērā rongoa mō tātou. Ā, ko te tino mahi i tēnei wā ko te piki ake i ngā nama o ngāi tātou te iwi Māori e whiwhi ana i tērā, um, kia haukoti te horapa haere i te mate urutā i roto i o tātou iwi. Um, ai ka, uh, ko ia o ngā um, mema pāremata. Ka hono atu ki ō rātou ake hapori, ā, ngā whānau, ngā hapū, ngā iwi ki te ā, kōrero ki a rātou, pēhea ana te haere, ā, hiahia āwhina rātou ā, i tētahi mea, mehemea ko te whānau ora, ā, ko te haere i tētahi wēne pahi rānei, ā, ki te you know, whakamātau ā, i te, i te ngira. Āe, wērā um, momo kōrero uh, ia wiki. And ia rā kei runga mātou i te um, chat group, nē, e kōrero ana. Mm. Ah, ka pai. Oh, well, nō reira, he pai tērā i te mea, mea kei te kite i au i ngā mema pāremata e whakamahi ana i wā rātou wā i te I ngā wā katoa. Nō reira, whakaaro, oh, ko koutou wērā e kōrero ana ki a koutou. Um, mō a tātou... Um, Ai mahi ngau tua. He kōrero noa. He, he, he rawe ki te kōrero ki a koe, kei te kite au, kei te ora rawa atu koe, kei te, kei te pai tō kiri, kei te pēnei te mea, kei te mahi koe, kei, i raro, i raro, i raro nei, kei te mau ki tonu au i waku, uh, he aha no, office PJs. Jeans, rawe. Hoi anō, ho, ho, hoi anō, he, he mea kia, kia pai ai, kia, kia nāwari ai nā kōrero, kei, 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 kei kikī rawa, kua kore puta pai mai nā kōrero. Engari mō ā tātou kōhana reo o Te Tai Tokerau e pēhea ana, e pēhea ana rātou ki tō mōhio me ā tātou kura? Yeah. I te mea he uaua nei, he uaua te hono. He, he mea tawhiti kei, kei te marara katoa koutou. Yeah. Mōhio ana koe, um, ko taku pīki kōtiro e haere ana ki te kura o Waikare, he kohanga reo hoki kei um, te takiwā o, o Waikare. Um, ko hau te hiamana o te marae o Waikare, and ko te kohanga reo kei runga i te marae o Waikare. Nō reira, ko ētahi o ngā um, kaiako he tarahiti tonu o te marae, nō reira ka kōrero uh, mātou i ngā mm. hui ā-marama uh, mō te marae e pā ana ki te kōhanga reo. Engari, um, ia wā ka puta mai he kōrero mai i te Premier uh, e pā ana ki ngā taumata, ka um, whakahaere tētahi zui ki te kōrero e pā ana ki ngā take mō te marae me te kōhanga reo. Uh, nō reira e mōhio ana hau, tino pai ki a rātou te hoki atu ki te kōhanga ā, i te taumata tuarua. Um, ā, tino harikoa ngā tamariki ā, ki te hoki atu, ngā whānau kua hoki atu ngā tamariki. Um, āe, nō reira, kua hoki anō ki, ki tērā uh, āhua. Uh, ko te kura hoki, um, kua tū ngā manu kōrero me kī i roto i ngā kura i tēnei wiki. Um, tino harikoa i te kite i ngā wēne e tae mai ana uh, i ngā ata ki te tiki i ngā tamariki. Uh, nā te mea kua hoki um, ki tēnei mea te normal me kī, um, ahakoa kei ngā kura, kei ngā kōhanga uh, wētahi atu um, tikanga hei kia haumaru tonu te noho i roto i te kohanga me te, um, me te kura. Uh, koira te kōrero mō te kohanga reo o Waikare me te uh, kura o Waikare, engari ērā atu o ngā kohanga kāhore ahau i te tino mōhio, um, ko te tūmanako uh, he pai ki a rātou te, te hoki atu, uh, e haumaru tonu ana um, rātou. Uh, I think he mea nui mō ngā tamariki te kite i ō rātou hoa. Koira te kōrero o aku tama, um, o aku kōtiro. Uh, tino mokemoke au mō ōku hoa māmā, uh, nō reira kua hoki atu ki te kura, kite i ngā hoa. Mm. Uh, tika rawa atu tāu. E, me taku mōhio anō, kei reira whae, a, a whae Bina mā, Shannon mā, Fiona mā, ki te tiaki wā tātou kōhanga reo, e ōrite ana nā whakaaro. Taumatarua. Taumatarua, hoi anō, kei reira tonu nā whakatūpato. Kei reira tonu nā whakatūpato, nō reira, e waimarie ana. Yeah, e mihi ana ki a koutou, nā te mea i runga i ngā hui ā-marama, i runga i te Zui, um, ka mea mai a Whaea Hope, anei ngā um, kōrero mai te kōhanga reo, uh, me, me pēnei te whakahaere, anei ētahi um, tikanga hau uh, mō te kōhanga reo. Engari, ehara i te mea hau, nā te mea i mahi i tērā tau, so ka mahi anō. Um, and ka kōrero te marae, te kura me te kōhanga reo, me pēhea te whakahaere ngā kaupapa e toru kia haumaru tonu te noho. Uh, so, uh, ko te tikanga o tō mātou marae ka kati uh, te marae i te. Taumata tuawhā, tuatoru, ko te tuarua ko te kōhanga reo me ngā tangihanga anake, ā, engari nā te pai o te whakahaere me te mōhio ki ngā tikanga i nāianei me ngā ture, me kī, ā, kua puare anō te marae mō ētahi hui ā-hapori noa iho, ā, ehara i te mea ko ngā kaupapa katoa ka taea te haere mai i tēnei wā, ā, ka tatari tonu mātou mō te taumata tuatahi. E, ko te mea nui, ko ngā tamariki kei te kōhanga, kei runga i te marae, hiahia ana mātou kia puare tonu mō ngā tamariki. Koirā te mea nui. He rawe katoa wēnei kōrero, e, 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 e Willow, engari uh, kua, kua āhua pau haere te wā ki a tāua, he kaikōrero anō e whai ake nei, engari um, e mihi ana E kite ana i te āhua mahi tahi o te kura, te marae me te kōhanga. E kite ana te mahi tahi o a tātou nei rōpū Māori hauora ā, ki te taha o nā, nā, nā Manatū, me kī, nā Manatū, me te mea anō kei reira koe mihi ana ki a, ki a, ki a Penny mā, ki a koutou katoa, ki a, ki a Willie, Willie Jackson, e kaha nei ki te tūhonohono i a tātou. Engari, mēnā ka waiho he kōrero whakamutuna māu i tēnei wā ki te huna ka, kei te āhua, you know, kei te āhua rangirua, we're still in two minds, kei te noho taiapa tonu, mēnā kia werohia rātou, should they be vaccinated, aha rānei, based on ngā kōrero katoa, the science, ngā ranahau, because there's a lot of kōrero out there. Hoi anō, Me pēhea ki hea e kitea e ō tātou whānau ngā kōrero pono, ngā kōrero tika mō tēnei mea te werohia i te mate ārai urutā? Mm, oh, he, he tino pātai uh, tēnā. Uh, nō reira, tēnā koe mō, mō tērā pātai. Um, ai, i, ina pō i tuhi au i tētahi kōrero i runga i Pukamata, i runga i Instagram hoki, um, mōku ake, he aha te take i werohia ahau. Uh, ko taku kōrero i te mutunga o te rā mō waku kōtiro, uh, koira taku tino take. Um, e hiahia ana ahau kia ora tonu ahau, kei konei ahau mō, um, mō waku kōtiro, uh, me te tiaki hoki i waku kōtiro, nā te mea, i tēnei wā e kore taea e rātou te, te werohia uh, kia um, noho haumaru i tēnei mate urutā, engari ka taea e ahau, ka taea hoki e koutou uh, te wero um, te whiwhi i tēnei um, vaccination me kī. Um, mōku ake, i, e mōhio ana ahau i mate tētahi o aku tūpuna i te wā o te um, flu i te tau uh, 1918. Um, e 42 noa iho ōna tau, e waru ana tamariki, ā, ko ia taku karani māmā tuarua. Ā, nō reira, kāhore ahau e hiahia ana kia pērā ā, ahau. Ā, koirā te take i, i haere ahau ki te um, whiwhi i te vaccine uh, mō aku kōtiro, mō tōku whānau, mō tōku um, hapū, iwi anō hoki, kia tiaki tātou i a tātou. Um, Kua rongo ahau i ngā rangahau, kua pānui ahau i ngā kōrero, e whakapono ana ahau uh, ki ngā kairangahau. Um, ehara i te mea ko tēnei taku vaccine tuatahi, nō kahore, uh, kua whiwhi ahau i ngā vaccines i au e tupu ake ana. Um, nō reira, uh, ki taku whakaaro, ka taea e ahau te mahi tēnei ki te tiaki i tōku whānau i ahau anō hoki. Uh, mehemea e noho taiapa tonu ana koutou, e āwangawanga tonu ana koutou, pā mai ki tōku tari, ka taea e mātou atu wētahi kōrero um, ki a koutou, o kōrero ki te atu tāngata, tētahi i roto i tō whānau, he aha te take uh, i whakaae, uh, whakahē rānei, uh, kia tūpato i ngā momo kōrero e haere ana o e, um, e kite ana, ai, e kite ana i runga i te ipurangi, uh, wērā kōrero whakamātautauria o, you know, ngā kōrero katoa. Mm. Ka rawe te āhua nei, kua kī mai nā atua, kua pau te wā ki a tāua, kua hāhua uh, Ranginui, ka tāhua te pepe, tapepe haere te hono, te tūhono, engari, e, e, Jean, uh, e mihi ana koe, e mihi ana ki a Hihana, mō tana mahi ranatira i te ata nei. Ā, ka waiho pea he, he shout out paku nei mā ki te iwi, ki te whānau, ā, ā, he kōrero whakamutuna wā ki wā tātou nei whānau. Ā, āe, tēnā koutou katoa. Ahakoa kore kite koutou, ā, e kōrero ana ahau ki a koutou me, e, āe. Um, tuatahi ki te kōhanga reo, ki ngā kōhanga reo i tautoko i ngā whānau uh, o te wā o te noho haumaru taumata tuawhā, taumata tuatoru. Uh, mōhio ana hau ko te kōhanga reo o Waikare tētahi e āwhina ana i ngā whānau, e tohatoha i ngā um, kete kai, uh, aha rānei ki ngā whānau. Tino mihi ana ki a koutou uh, e hono atu ana, e whakapā atu ana ki ō koutou whānau i roto i tērā wā um, taimaha rawa mō tātou katoa. Uh, e mihi hoki, e mihi hoki ana hau ki a koutou i tēnei wā, uh, koutou e puare ana, ko hoki mai ngā tamariki uh, ki tō koutou kōhanga uh, e noho haumaru tonu ana, e whāngai ana i tō tātou reo rangatira, uh, e whāngai ana i ō rātou hinengaro, ō rātou um, wairua. Ā, nō reira e tino mihi ana ki a koutou ngā kaiako, ngā whānau, ā, me ngā tamariki hoki. Ko te tūmanako, ā, kia haumaru tonu te noho, kia pai tō koutou rā. Ā, nā mihi nui ki a koe e Willow Jean, koe anō te māngai o Te Tai Tokerau, i pōtihia i tērā o nā kōwhiringa, otirā, ā, he māmā, ā, he, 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 he kanohi mō te marae, mō te kura, ā, mō tō tātou kaupapa te kōhanga reo. Nō reira, e mōhio, e mārama ana ki ō mahi ranatira, ā, ki te tautoko, ā, i tō tātou nei reo, ngā tikanga me tō tātou ao Māori. Nō reira, āe, tēnā rawa atu koe mō te noho mai, ā, ki te tatari kia, kia oti tēnei wāhanga ki a tātou. Ā tōna wā ka kite ā-kanohi pea, engari mō tēnei wā, e te whaea, ā, e, e Willow, tēnā, tēnā rawa atu koe. Ngā mihi nui. Kia ora. Ka pai, ka pai. Ka kite. Nō reira, i te whare aroha mai mo te tope i a hoi anō, te wai, mai, waimarie rawa atu tātou ki te whiwhi tērā wā tātou nei mema pāremata e kōrero nei ki a tātou, otira waimarie hoki a Te Tai Tokerau. Hoi anō, me mihi tonu ki nā te huna kua, uh, kua, kua hono mai te nana, te kite i a Whaea Hārata, Whaea Hārata o Te Tai Rāwhiti, tētahi o nā kuini o te kaupapa mihi ana ki a koe, ā, i hono mai tēnei ata, otirā ki te mātaki e whai ake nei ko tētahi o koutou nei uri, ā, nō, nō, ā, nō roto nei ā, o, o te, te pani o te ika, nō reira kua heke mai tātou i te whiore ki te pani o te ika, ā, ki reira ki tēnei o nā uri ā, o Ngāti Porou, ā, o Ngāi Tahu, ā, mēnā kāu wā i ranatira hoki ki runa i a ia, ā, inanahi rā, i waimarie tātou, ā, ki te tuakana, engari kei konei ko te teina ko Leon, Leon Ellison, tēnā rawa atu koe. Ka pai, ka pai, kei te pēhea koe? Me kaha te kōrero e hoa, kei te āhua, āhua muffled, āhua muffled the sound. Ka pai, ka pai. Ka pana au i a koe, me hoki mai koe ki roto. So, ka pana au i a koe, me hoki mai koe ki roto. Ne? Ka pai? Nō reira, kua pana ai e au a, a, a Leon kia pai ai tana hoki mai ki roto, a, kia pai te tūhono a, o tō tātou nei, a, o tō tātou nei a, ngā rorohiko. Koinei te āhua o ngā mahi hangarau. A, hoi anō, i a tātou e tatari ana, ka, ka, ka kōrero pea tātou ki tēnei o a tātou nei kaikōrero, a, ki a Whaea Megan. A, ehara i te mea i te whakakīkī wā, engari he kōrero mō tētahi kaupapa E Whaea Megan, tēnā rawa atu koe. Oh, morena Tāhuri. Morena ka koutou. Ka pai te rono i tō reo. Koina te pai o te, te testing i te ata nei. I te ata nei, nō reira tēnā koe. Um, i tono atu au ki a koe, so I just, was just wanted to catch up with you, uh, Tāmaki Makaurau. We, we're going to probably be about seven weeks worth of lockdown if we kind of honest about it. Um, and i tēnei wā, maybe the wheels will be falling off for some of our whānau. What do you think could be some of the some of the ways um, Willow Jean Prime had some great examples of um, of, of um, de-stressing and trying to um, def, you know, get rid of the fatigue that goes with staying at home, with kids joining in online and having set routines, and there was mahi time and there was whānau time. So how do you think we've been going through even through these trials and tribulations, I suppose, of COVID? I think every whānau is different, and we do what we've got to do in order to survive it. For those in Tamaki Makaurau, yeah, ka nui te aroha ki a koutou. That must be pretty hard to see the rest of us going and getting our takeaways and travelling round a bit more. So ka nui te mihi me te aroha ki a koutou. I think it's about keeping it real and just taking one day at a time, because things are changing. And so it's about what we can control within our own kāinga, within our own whare, amongst our own whānau, and just doing what you've got to do, as in what's most important. And that may be that today it's a good day, kids want to engage in their mahi if they've got to jump online and do some mahi with their kura mahi, or it may not be a good day and it may just be about surviving it. So that might be, again, dipping into those ideas and things that you've put away for the days when things are going to go a bit whack. So it could be that we go outside and we just play, or we go down the road, or we zoom into other whānau. We do something different just to change it up so it's not the same old, same old. But that we're aware of each other and aware of how we're responding to each other. So it may be that we actually just need a break from each other, and that may be going to our own rooms or going to a different space. Or it could be just allowing them to do something that they really want to do that's going to make them happy, and then you regroup and start again. Yeah, I think for some of us, and I've been watching it, and I've been watching, I've been tracking it, and it has been the trying to let go of a mess. You know, trying to, you know, when the kids make a mess, or you've just cleaned up the bench and then everyone comes out and have a play. You know, that kind of thing. And, you know, they say be in the moment, but then at that moment I shouldn't be in it. I You're should dead think right. I'm right or wrong. Yeah. And it's about picking your battles? And it's like, if the battle is to not lose it, then remove yourself, because it may be actually how you're responding, not how they're responding. I know, take a deep breath, Tahuri, but actually it may I pay the bills. My house, you kids get out. You kids get out. Oh, it's okay. So it may be just going away, you doing something, and just saying to yourself, in the bigger picture, it's okay. The dishes don't really matter. I love my kids more than the dishes on the bench driving me nuts, but I'll come back and I'll rephrase it in a way that we both are in a good space after. The relationship's more important than the dishes on the bench, day after day, hour after hour, but that relationship's more important. And it may be time to call a whānau hui and again, just go through it again and regroup and say, okay, this is where it's at now. And so let's just go over things that make me happy, that make you happy. I love calling whānau huis. Hoi anō, Megan, just standing by. We've got our talking anō tō tātou nei rangatira a Leon, so we'll just... Kia ora, Leon. Oh, kia ora, aroha mai. Ka pai. Tēnā mihi mai ki a Megan Fitzpatrick. Kia ora, Megan. Tēnā koe. Kia ora, Megan, kia mihi atu ki a Leon. Kia ora, Leon. Ai, ai nā mihi, Leon. Ka pai. Nō reira ko tātou tēnei. We are very casual, he very casual kaupapa tēnei e hoa ma, e hara i te mea ōkawa, not formal, and then ko tātou tēnei. Engari, Megan, I'm going to jump back in there with Leon for now, and we'll come back to you in a little bit. Hoi anō, e Leon, aroha mai mō tērā e hoa, that's the āhua o a tātou nei mahi hangarau. Engari tēnā, I should not introduce you as the younger brother to Tāmati, you're your own person, probably Māui Tikitiki, Māui Pōtikitiki, Tarana. Engari tēnā, whakamōhio atu ki te iwi, ko wai koe? Pai, tēnā tātou i te iwi. Ai, e tika ana, e ko au te pōti koe te whānau, ko au te teina o Tāmati, engari ki te taha whakapapa, e moe a, i moe a Judith Awatere, oh, ki te taha o tōku pāpā, i moe a Judith Awatere i a Edward Ellison, ka puta ko Edward Ellison, i te taha o tōku whaea, ka moe a Vince Bevan i a Faye Barrett, ka puta ko Vicky Bevan, i taha o tōku whānau, ka moe a Edie Ellison ki a Vicky Bevan, ka puta ko Jodie, ko Tāmati, ko Jacob, ko Amelia, ko Leon Ellison tōku ingoa. I noho ana au ki Ōtaki i te wā nei. He whakapapa tōku whānau ki ngā iwi tokomaha, ki a Ngāi Tahu, ki a Taranaki, ki a Ngāti Porou, Ngāti Whakaue, Ngāti Raukawa anō hoki. Nō reira ai, ko tēnā tōku, ngā mihi e te whānau. Kia ora, tēnā rawa atu koe e Leon. Āe, a koe tēnei, he uri tēnei nō Tūhoe mihi atu ana ki a koe, otirā te tonotono a tātou katoa he mokopuna nō te kaupapa o te kōhanga reo, nō reira e mihi ana ki a koe e hoa. Nō reira, yep, I kōrero mātou ki a Tāmati nanahi, i haere wehe atu koutou, koutou katoa ki te tākaro whutupōro i reira, ā, kua hoki mai koutou katoa, nā, nā, nā tama e toru, ā, ki te wā kāinga. I pēhea tērā haerenga, pēhea tērā haere atu ki tāwāhi, ki te tākaro whutupōro, e pēhea ana hoki te, te hoki mai ki te wā kāinga? Yeah, he rawe. He rawe te haere ki reira, tākaro ai, tākaro tahi ai ki te taha o ōku tuakana. Yeah, i noho ana au ki reira mō ngā tau e ono, i whawhai, i whawhai ki a rātou, kare anō i tākaro tahi, nō reira, i te tau 2019 i whai kirimana mātou katoa ki te tīma anō hoki, nō reira, yeah, ko tērā te wā tuatahi i tākaro tātou ki tētahi tīma kare ki te papa o tō mātou whānau, nō reira, yeah, he mea nui tērā ki te tākaro i te taha o ōku tuakana. I tō tātou nā hokinga mai, yeah, kei te whai mahi, kei te whai tūranga, ā, kei waho i te whīra me kī, nō reira, āe, kei konei au i Ōtaki ināianei, i whai tōku tiwhikete poutuarongo whakaakoranga ki te Wānanga o Raukawa, ā, kei te kaiako hoki ki roto i te kōhanga o tōku, o ōku tamariki, te kōhanga o Te Kākano o te Kura. Rawe, rawe, me te mea anō, i rono au i nā mahi a tō, a tō tuakana, a Tāmati, a me Mere Maraea, rāua tahi e mahi tahi ana, a, ki te whakatō i te kākano o te reo, a me nā tikana te ao Māori, a, ki ō rāua tamariki. A, engari ko koe tētahi i waimarie ki te tipu mai i roto i te kōhanga reo. A, e ko koe hoki tētahi e whai ana i tēnei huarahi, ko tō tuakana, kei te mahi tonu ia i ngā mahi whutupōro, engari ko koe, Māori ake nei tō takahi, tō huarahi e hoa. Nō reira, tēnā koe, he aha e piri kaha nei tērā hiahia ki a koe? He pira koe ko tōku hoa rangatira i tipu ake ia ki roto i te kōhanga, ki roto i te kura kaupapa Māori, nā tō mātou piri, nā tō mātou whai whakaaro mō ō mātou tamariki, i a mātou nohonga ki Hapāna, ki Japan, i tuwhera tātou he kōhanga ki roto i tō mātou whare. Āe, i whakaako i ō mātou tamariki e rua, anei tētahi. So mihi atu, kia ora. Kia ora. Tēnā koe, ko wai tō ingoa? Ko wai tō ingoa? Ko Tāmiti Jacob Addison. Āe. Ooh, Papa Tahuri tēnei. Yeah, i whakaako tātou he, oh, i huakina e tētahi kōhanga ki tō mātou whare, i a Ata ka whakaako i ēnei rua me ōna whanaunga, ngā tamariki o Tāmati, me Jacob, ka uru mai ki tō mātou whare mō te ata, ka waiata, ka karakia, ka mahi ngā mahi katoa o te kōhanga, ki reira, ki Hapāna, nō reira, yeah, ehara i te mea i waiho tērā taha ki Aotearoa, i kawe ngā whakaaro o te kōhanga ki reira. Tō koutou māia e hoa, tō koutou kaha kē ki te ahakoa ki hea koutou, ā, e kaha ana koutou ki te, ki te, āe, ki te whānau tonu i te reo ki ō koutou tamariki, he mea, i, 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 i āhua, i time, i āhua rononui, i rononui, i rono mātou, i rono mātou o te kāinga i te pērā koutou. I, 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 i toro atu anō ētahi, Ehara ko koutou anahe nā Māori i reira, nē? I toro atu anō ētahi atu whānau ki a koutou? Te tokomaha o ngā Māori e noho ana ki roto o Tōkio, he rōpū kapa haka kei reira. Titiro ki ēnei! Waiho, haere ki roto. Ka pai! Huatahi ahau me ētahi o ngā, ngā tangata ki reira i mahi kapa haka ai i ngā wā wātea, wātea mai te whutupōro, ka, e, ka noho tahi me ngā uri Māori o Aotearoa ki Tokyo me kī. Ka pai, ka pai, mihi ana ki a koe e hoa, a kene pea i reira hoki tētahi o aku whanauna a Hīnari. Hoi anō, um, e, kei te whai koe i tō tohu kaiako? Ai. Tika. Ai. Nō reira, mēnā ka, kei te, e mōhio ana koe kei te hiahia koe ki te haere ki tētahi kura, otirā ki ō, ki tēhea, otirā ki ō whakaaro nei, ā, ka tū i a koe tētahi, ā, kapa whutupōro nei mō te kura kaupapa, aha rānei. Oh, right. E uaua te kite i te kura kaupapa Māori e whakatū, ā, ā, tīma whutupōro ana e hoa. Yeah. Rawe tērā whakaaro. Ka puta mai ērā ngā momo kōrero ina whakaaro. Ki ahau nei, mō te wā nei, ā, me noho me noho ki te hāpori o Ōtaki, me whai o, ngā, me whai ōku tamariki te tuatahi, um, engari, oh, he, he hāpori kōrero Māori ki Ōtaki, uh, tērā pea i ngā, ngā rangi, i ngā rā, um, i runga i te ārai ka, ka whai au i tētahi um, momo academy, he sports academy ki te wānanga o Raukawa, mō ngā taiohi, um, ngā taiohi Māori e whai ana i tērā, tērā ara, te, te huarahi um, a hākinakina me kī. Yeah. Ka pai. Yeah. E hia te roa, e hia te roa e toe ana ki a koe? Kotahi tau kei te toi, aha rā? Ai, kotahi te tau e toe ana mō tōku tiwhikete um, poutuarongo whakaakoranga, um, tōku tiwhikete kaiako. Um, yeah. Kura tuatahi, wharekura rānei? A kura tuatahi. Ah, ara koe te kōhanga reo, engari mahi koe i te kōhanga reo mō te wā, nē? Ai, nō reira, yeah. Kei reira tonu tērā e hoa, kaua e māharahara, kei reira tonu tērā tūranga. Hoi anō tētahi mea e te whānau, he kaupapa e tino piri ana ki te ngākau o tō tātou nei ranatira Leon. Tēnei mea, e kī ana mātou, e kī ana te, nā Rata, ko te takiwātana, nē, te takiwātana. Tēnā kōrero mai mō tō mōhio ki tēnei, ki tēnei kaupapa. Āe, he kaupapa hou ki roto i tō mātou ao, engari i te wā e hoki mai tātou mai i Hapāna, kua ngaro rawa ngā kupu o tōku, tōku tamāhine, nō reira e rua ana tau anake, ā, kare i te tino raru, engari, ia, kua toru tau ināianei, ā, kare i puta mai ana kupu, ā, i te kōrero ia, ā, ki Hapāna, engari kei te whakapoto haere tana reo, ā, nā runga i tērā i whai tātou i tētahi tākuta hei. Hei whai whakaaro mōna me ērā āhuatanga i te kī, tērā pea kei runga ia i te, te rārangi takiwātanga me kī te autism spectrum. Nō reira, ia, kua, kua rangahautia māua ko tōku whaiāipo, tōku hoa rangatira ki, ki tēnei āhuatanga, kua hono ki te, ētahi rōpū ki runga i a Pukamata, arā te, te rōpū takiwaitanga um, Tairāwhiti, koina, koina tētahi. Um, I whai whakaaro ki tōku whaea kēkē hoki, he, he tākuta ia ki um, Massey University, ki te taha o ngā um, special learning, um, uh, ki te taha o, o ngā akonga Māori. Nō reira, ai, tēnā tōku ki, ki tērā o ngā kaupapa. Ka pai, nō reira, just me tēnei kaupapa pea e hoa, ka, ka hawa māwhiti au ki te, ki te reo, reo, mm. reo, pihi ki te reo Pākehā nei. Um, uh, e te whānau, doing a little bit of kōrero with Leon about um, autism, and, and e hoa, just tō hoki mai, i, i te kōrero mai ki you were just on your way back and you noticed maybe the, the, your daughter's language was getting a bit limited. Um, she only two. And, yeah. and, and then, so how far down that journey are you in terms of, because what's it been almost 2 years or something? Yeah, 2 years? 1.5, she was kind of and knew mama, papa, and ka kite and those kind of easy words, could count to 10 and stuff. And yeah, gradual like digression of her reo. Once we got to Japan, she was already 2, and yeah, just real regression and all of her sounds and stuff like that. Different āhuatanga that we were not really concerned of, but oh, I know, yeah. But yeah, we just found that calling my auntie, she's a doctor in special education, and she said, oh, gave us a few āhuatanga like, is she on her tippy toes all the time, or is she mumbling like bubble sounds and stuff like that? And yeah, and oh, she might be on the spectrum. So yes, since then we kind of gone to the DHB with special intervention and speech therapists and stuff like that. We've got kind of pushed back a little a few times because of her age, just saying that oh, she's still so young to be diagnosed on the official autism spectrum. But yeah, we're kind of in the whakaaro that it's going to be us. It's up to us anyway. It's not going to be a diagnosis and then, she's going to have a special pill and all of a sudden, kei te pai tana āhua. It's just natural what you need to do for your tamariki, and kind of the hāpori's always going to have to be there mehemea he take ai kāre rānei. Mi atu, kia ora. Kia ora, Pepe. The darling, oh, ātahe. Kia ora. Kia ora. Yeah. Awesome. Awesome. Nā, ka pai, well, e hoa, we just, koinei te take, and it is said that there has been a bit of a pushback. But let me introduce you to Megan Fitzpatrick. Kia ora kōtiro. Koina tā tātou nei, tō tātou nei hoa o te kaupapa o te kōhanga reo. We have been working with Megan to look at avenues and huarahis that we can tautoko whānau. Megan, have you got any words of encouragement, I suppose, for Leon, and just bringing you fellas together like this is just something we do. We did have takiwātanga o te Tairāwhiti as well on our show, and our whānau from Waikato who have managed to navigate their way through to actually get to a nice, safe place and create a community around their pepe. Nō reira, e Megan, he koro anō wāu mō Leon just mō tēnei wā? Ai, tēnā koe anō. Tēnā koe kōtero. I just keep doing what you're doing. You've really hit it on the head, eh? It is, at the end of the day, on the whānau who will drive the searching for support. It is the whānau. They're our greatest resource, and it sounds like within your own whānau you've got awesome resources to go to for that kind of support, and out there in Facebook land. Yeah, the Facebook pages of whānau that are also on that same journey. I think that ability to be able to share and bounce off each other and, hey, what worked for you when this was happening and what didn't work, and really just following your beautiful daughter and letting her guide that process. Oh, she's gorgeous. She really is. Hi, you are. So there is also Tuhoro and Jessica. Tuhoro and Jessica oh. with their baby Taurere, who are in Hamilton. And they have done an amazing job of with their Facebook page of Living with Takiwātana. And just reaching out. Yeah, kua hono mātou ki tērā whakaaturanga. And just heaps of honesty in the kōrero too, and it's like awesome. Sometimes you might have a bad day and then you just go on there and everybody's going through the same whakaaro, and hey, it's lovely to share. Yeah, and they have that mana to share as well. Some people want to sweep it under the carpet or have not want to have the difficult conversation about it. But yeah, he mana ki roto i tērā te whakaatu i ēnei āhuatanga katoa. Yeah. Ka pai. I suppose the thing for us, well, we did a 2-year program of going around talking to whānau, Megan and Carmen, who does language speech therapy, and Megan is a child psychologist here. It became apparent to Megan that how the Pākehā, well, I shouldn't say Pākehā, but the Western system has basically broken everything up into different little bits and pieces, and for our whānau that was really difficult to kind of pull all of those different resources and awhi there to kind of pull it all together to take care of our tama ariki. Megan, would you kind of agree with that kind of diversification of the resources and the support meant it made it really hard for our whānau to access support? Yeah, and especially in that kōhanga, AJ, because you're ultimately dealing with health first, and then from there you switch into, say, the education side of things. So even there, there's different parties that are involved. And like you say, there could be speech language therapists, there could be psychologists, you've got your GP, you've got occupational therapists, depending on where things are at. That's a huge mahi for whānau to take on. And I think, again, just with the supports that you've got out there, people who are in the same boat, rowing the same waka, you've got each other to bounce off. I think our tamariki are the tohunga of their kaupapa. They are the experts on what's really important to them. And I think it's such a such awesome opportunity for us to become the akona and learn from them and see the world in a different light, in a different way that actually expands our world as well. But the support of other whānau, I think, is just gold. Ka pai. We know where you are now, Leon. Megan is in Tauranga. There's a whānau in Waikato, and there's your other whānau in Te Tairāwhiti. Nō reira e hoa, I just kind of e mihi ana ki a koe, e mihi ana ki a koe. Just really wanted to bring us together. We can use social media as a form of a force for good. Ki te tūhonohono i a tātou, especially with the busy schedules that we lead and the lives that we have to protect and the lives that we care for. Nō reira, a kere pea kua mutu tēnei wāhanga ki a tātou e Leon. I hope, thank you for sharing your time with us and your beautiful tamariki. Yeah, that's fine. Yeah. Kia ora, Tāhuri. Ora no, e mihi ana ki a kōrua. E ki a koe hoki e Megan, tēnā rawa atu koutou, tēnā rawa atu tātou e mihi nei ana ki a koutou. Kia pai te rā, me nā manaaki tangata i roto a koutou. Ka kite, ka kite. Ka kite. Nō reira e te, ka kite Megan. Nō reira e te iwi, ka pai te ataahua, a ki te kite i a tātou, ahakoa. E, ehara tēnei i te tikana Māori nei, engari kua rerekē katoa nā tikana ki a tātou. Ā, kua pukamata ki te pukamata ināianei, kua kore e kanohi ki te kanohi, ihu ki te ihu. Hoi anō, ā, kua āhua waimari, kua tino waimarie tātou i tētahi kaikōrero hirahira rawa atu, tētahi o nā whāea, nā kuini pea o te tona o Tāmaki Makaurau, e, e kumekume nei wana makawe kei hoki mai wana tamariki ki te kura kaupapa, ko wai atu ko te tumuaki o te kura kaupapa Māori o Māmere. Anei tō tātou nei whaea, a Lucy Te Moana, tēnā koe, Cass. Ai, mōrena, mōrena. Mōrena, kei te pēhea koe? Um, oh, kei te pai rawa atu. Ei, ei, ka, kāre noa ki a Hina o Makawe, kei te āhua, kei te āhua pai tonu o Makawe, kāre noa oh. ki a Tako. e, i Hina, i Hina, enari i haere au ki te kimi peita hei peita i waku Makawe. Oh, kei, hoi ana kei te pēhea te whānau o te tona o, o, o Tāmaki Makaurau koutou, otirā i Mānere, o te tira hau hoki? Ā, ka te pai, ka te pai mātou o tēnei takiwā. Um, ahakoa kāre anō kia kitekite nā, nā uncles me nā aunties o te tira hau, engari kei te rono, kei te ora pai rātou. Um, te, te whānau o tēnei kura, kei te kaha hoki rātou. Ka pai. Nō reira, rono koe i nā kōrero a, a te Pirimia inanahi, kua heke mai tātou ki te taumata toru, kei hea koe i tēnei wā? Um, I tēnei wā, kei te kura ahau, um, kei te whakareri, kei te kura ahau me aku uh, kaimahi, um, tā mātou mahi he whakareri i te kura uh, mo te hokihoki-tana mai o nā kaiako anake i tēnei wā, um, āpōpō. Um, hāuna anō nā, nā tamariki, um, ka te tatari mātou kia heke iho ki te um, taumata rua. Katahi anō ka hoki mai nā, nā, nā tamariki. Wa koira te wawata. Ai. Āe, āe, kei te pērā anō mātou, ā, te, te, te kura e Hoani Waititi, te whakaaro nui kia, kia, kia heke rānō ki tērā taumata rua, ā, otirā kei te pērā anō nā, nā kōhana reo, hoi anō, ā, kei te pērā anō ō koutou whakaaro kia, me āta whakarite pea i te tuatahi nei, kia kaua e pukā, kaua e hīkaka te, te tere hoki mai, kia rite anō nā, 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 nā tukana, nā tikana pea mō te, kia, kia, kia haumaru ai te hoki mai, kei te pērā wā koutou whakariterite? Ai, ai. Um, kare mātou i te hiahia kia, um, kia tere hoki mai nā tamariki, me, me, noho, me noho haumaru rātou i te kāina, um, kawe āwanawana, kawe kaikā ki te hoki mai, enari ka te mōhio mātou, koira tā rātou hiahia, kei te mihi rātou o rātou hoa. Engari ko te mea nui, um, me haumaru tonu tō rātou um, noho i te kāina, uh, tatari, tatari kia heke iho ki te taumata rua, katahi anō ka whakaaro ki te hoki mai a tērā wāhana o te tau, te tau, uh, te wāhana tuawhā. Āe, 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 nō reira. Ki ō nei whakaaro ka, ka pēhea te āhua um, ētahi o ā tātou nei nā tuakana pea, kei roto i wā rātou tau whakamutuna, ā, ka pēhea te āhua ki, e, e, he āwanawana nui tērā mēnā i, ka whiwhi, ka tutuki i a rātou, e, oh, kei te mārama pea te, kei te mārama pea tātou katoa, koinei te āhua o te ao ināianei, e kore taea te aha. Kei te pēhea wā koutou whakaaro ki tērā taha ki wā koutou tuakana nā tau, ai, year 13. Tuakana, ka te, um, ai, wētahi ka te awa āwanawana, nā te mea kāre pea, um, kāre anō pea kia tutuki nā, nā mahi e hiahiatia ana wā rātou kaiako, um, hei, anei mō te NCEA nei wētahi. Ai. Um, nō reira, i te awa āwanawana mātou mēnā uh, me whakauru atu ki nā uh, whakamātautau ā-waho, um, nā te mea kāre pea e tae ki te, ki te whakaoti, whakaoti i wā rātou mahi ā-roto. So ko te aro nui, ko tērā te mea nui, ko te whakaoti nā mahi ā-roto. Hāuna anō nā mahi whakamātautau ā-waho. Ai, um, he uaua, he uaua, engari kei te kaha rātou. Āe, kei te, kei te āhua aroha ki wā tātou tamariki, ehara nō rātou tērā mm. te hē, ā, me te āhua o tā tātou noho, he uaua, ā, E pēhea ana te āhua te noho o te nuinga o koutou, um, o koutou ākona i te mea i a mātou āhua pērā kei te, he nui, ei, he nui te whānau kei te kāinga. Nō reira, Ai. Uh, me pēhea e taea te whai wāhi atu, e pēhea, e pēhea ana te āhua ki, te, ki, wā, ki wā koutou ākona, otirā te āhua te noho a, a wā koutou whānau. Nē, koina tētahi o nā mea kia haumaru, nē. Um, waimaria, waimaria tēnei tumuaki. He, he, um, he kaha nō nā kaiako ki te whakauru i ahau ki roto i wā rātou um, wāhana akoako. E toru nā wāhana ka roto i tēnei kura. Um, ko te wāhana o Te Ara Hau, ko nā pēpē wērā mai nā tau tahi ki te toru. Uh, Um, ko te wāhana tua, uh, tētahi o nā wāhana ko te manu kai miro, ko nā tau whā ki te waru, na ko tētahi o nā wāhana ko te wharekura, mai nā tau iwa ki te 13. Uh, ana waimaria ahau, ka āhei ahau ki te kuhu atu ki wā rātou hui topa, um, ki te mahi i te karakia i tō rātou taha, ā, ki te whakarongo ki nā kaiako e ārahi ana wā rātou um, mahi mō te rā, ā, wā rātou mahi mō te katoa o te wiki, um, harikoa ki te kite nā, nā tamariki e menemene mai ana i runa i te, tō rātou hui topa. Rātou katoa, āe. So, ka, ka taea ahau ki te kite he aha wā rātou mahi, roto i nā wāhana e toru. Ai, a, ehara i te mea kei te, kei te kūhatu koe hei, hei, hei whakamataku, hei taniwha i a rātou. Kā, ko te titiro te harikoa o te tumuaki e kite ana i a rātou katoa. Ai, he matarua tēnā, nē, ko te aroha, uh, me te akiaki pea. ka pai, ka pai. Um, oh, well, nō reira, kei, ki oku, kei, te, kei te pai tā koutou noho i te, i te mea, koina hoki tētahi o nā wāhi e kī ana he wera, nē, he wāhi wera mm. uh, mō tēnei mea te mate korona. Me, me nā kaimahi, me nā kaimahi hoki, nā kaiako, koina te huna e taea ai e, e, e nā toa te whakatuwhera i wā rātou kuaha, e taea e tātou te heriheri atu i nā taona, i nā rawa ki nā whānau, e kuhu mai ai uh, nā tūruhi me nā tāngata kei tāwāhi e noho ana kia mm. pai tā, tā rātou kuhu mai. Nō reira, ā hāpori nei ko koutou kei reira katoa te, te nuinga o te iwi Māori me te tangata Pasifika e noho ana. Nō reira, akene pea ka, ka, me, me whakatūpato tātou. Ai, ai, ai. Um, ka te whakaaro ake ahau mo te, um, he kōhana kai runa i tō mātou kura hoki. And ka te, ka te titiro atu ahau, ekene pea āpōpō ka kuhu mai pea rātou ki te whakapaipai tō rātou kōhana hei whakareri mō nā pēpē a tērā, kia mutu pea nā hararei, kua hoki mai anō nā tamariki o tō mātou kōhana, harikoakoa rātou, āe. Ka te, ka te mōhio, um, nā kaiako o te kōhana nei, ka te tino mihi ki wā rātou, um, ki nā tamariki o te kōhana, aroha nui yeah. rātou ki nā tamariki nei. Ai, e te whānau, ko te mihi e kōrero nei a Lucy, ko te, ko te mokemoke. e, kupu tūturu nō Tūhoe tērā, ko te mihi, kei te, kei te mihi, kei te miss you. Ā, āhua pērā ki a Ngāti Porou, kei a koutou, kei a rātou hoki wērā kupu pai. Um, enari, ai, he pānui ai, he pānui, i tēnei, i tēnei, i rono i a, i a, a Willow Jean Prime. Hei nā whakahaere ana, he, te, i te mea kāre pea tātou i āhei ki te, te heke atu ki nā whakataetae, inari tēnei rani tonu, ka pāhotia nā whakataetae, Whakataetae. Manu, manu. Mana kura tahi. Ka, manu kōrero. Manu kōrero, oh, manu kōrero. Oh, kora au tino mōhio, um, engari kura taku rono kōrero, um, a tērā wiki ka uh, whakapaohohia mai nā, nā manu kōrero digital, um, nē, ko tērā whakaaturana, um, ka whakawāhia i runa i te pouaka whakaata. Ai, koira tēta, ia, kua rono kōrero ai mō tērā. Ai, tēnei rā, i tēnei rā, i te mea, ai, kei, oh, kei kore, rā. ai, kei kore, kei kore te iwi o waho e mōhio nā te nui o nā kaikōrero o Tāmaki Makaurau. Kua rua, kua, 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 kua wehe rua a, a Tāmaki Makaurau ki wā rātou uh, manu kōrero e te whānau i te mea āhua, āhua 30, 25 pea wā nā kaikōrero i te wā e hui tahi ana mātou nō reira i whakaarohia e te whānau kia wehe atu, kia rua nā rohe, ā, ko tētahi ki te tona, a te rāwhiti, ā, ko mātou ki te uru, ā, ki te raki, nō reira, ā, e mokemoke ana tērā āhua i te mea, oh, he, he pakana nui, ā, wā mātou kaikōrero kia, kia, kia mātou anō, kia tātou anō, ā, e tū māro ai rātou ki te haere ā, ki nā ā-motu, nō reira, ehara tērā, tērā mahi, te mahi māmā, ka kite koe, e āhua, nā mea kāre noa kia rite, āhua pērā anō i a au e whai ana i tēnei kaupapa, ka āhua heke te werawera i te rai, kua wiriwiri te reo. Hoi anō, um, kia kaha ki a rātou, he, nā mahi uaua uh, o tēnei, āe, me tā, tāu e kōrero nei, uh, nā manukura, Ngā mahi manukura, kua, kua pēhea tērā āhua tana ki wā tātou kura tuatahi? Mm. Kei, kei, kei te aha tērā kaupapa i tēnei wā, kua ahatia tērā, kua, kua hikina, kua aha rānei? Uh, wā, he kaupapa hou kua whakaritengia mō tēnei tau, nā te mea kāre te ohu matua i te pirani kia whakamutu, you know, me whakakore i tā rātou hiahia me haere tonu, me, me haere tonu nā te mea ko, ko nā tamariki te take, mō nā tamariki te take. Kāre mō tātou nā, nā pakeke. E, mā nā, mō nā tamariki ke. So, i whakaaro tētahi mea hou, āhua rite ki te manu kōrero. Whakaahuahia um, mā, mā runa te uh, digital platform nei. So, ko tērā, tērā, he mea hou mō tēnei, mō te ao kapa haka. So, ana, ko nā kura tuatahi pea hei ārahi tēnei mahi. Ka pai. Āe, e, e tika ana wō kōrero i te mea, uh, kua kore katoa, kua kore katoa nā kaupapa i whakaritea. Mm. Uh, mō ā tātou tamariki, mō ā tātou nei kura. A otirā nā hui ā-iwi, nā hui Māori nei, mm. uh, Ā, tātou katoa, ehara ko te Māori anahe, hoi anō, ā, e, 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 e tautoko ana i tā tāu e kī nei, ehara mō nā pakeke, nā mātua tēnei kaupapa kia, kia whai orana tonu ā tātou tamariki i roto i wā rātou, i wā tātou mahi e whānaihia nei e tātou ā, ki a rātou. A Kere, e mihi ana ki a koe, ā, Kahi, e mihi nui ana ki a koe, taku pātai whakamutuna pea, ā, Ka pēhea te ahurei? Oh, oh, hei, ka te pai tā tātou ahurei, um, ka te ana whakamua, enari kua whakaaronia uh, me, me ahurei whakanahau. Koira te yeah! wawata. Ai, me ahurei whakanahau, uh, ka noho tonu ki te rohe o te Waimana, um, ai, koira, koira te arona nui mō tērā tau, mō tō tātou ahurei, te ahurei whakanahau. Oh, akene pea ka tae. Whutupōro mai, netipōro mai, tautohetohe mai, he whakanahau katoa. Oh, nō reira kua hoki tātou ki te tākaro bullrush. Ah, ai, ko te pēnei, ko te, um, hea nei, ko te, um, urban versus rural, ne, town and country. Ko tērā te whakaaro. Nā kiore o te taone ki nā kiore o te kāinga. Koina, koina te whakaaro. Ah, tēnā koe, aroha nui ki a koe, kei te āhua nei, kei te tino ora rawa atu koe, kei te pukumahi koe, kua hoki koe ki tō kura ki te whakamahana i te ahi, uh, me te mihi atu anō ki a koutou o te tona, um, a tōna wā, ā, ka kitekite anō i tātou i a tātou te manako nui ehara ki tētahi tangihana aha rānei he hui ora pea. Engari, ā, kahi e mihi nui ana ki a koe i peka mai ki re, tēnei ā, pae kōrero, me taku mōhio, ehara koe te tanata rata ki ēnei āhuatana, engari kua ora katoa mātou i a koe, tēnā rawa atu koe. Kei te pai, kei te pai. Ka pai. Nō reira e te iwi, ka kite, waimarie katoa tātou ki wā tātou kaikōrero i te, i te ata nei. Mihi ana ki a Willow Jean Prime, mema Pāremata uh, mō Te Tai Tokerau, e mihi ana ki a Leon uh, Ellison, e mihi ana hoki uh, ki a Megan Fitzpatrick. Uh, e, e kaha nei ki te tautoko i wā tātou tama āriki. Nō reira, kia kaha ki a koutou, kaua wareware kei raro nei, ka, ka tiki au i tēnei mea aho frehe, te mea frehe nei, uh, we know 800 kōhana reo, uh, mēnā he raruraru, he pātai, Kei reira o tā mātou tari i Pōneke e tuwhera ana, ā, otirā ka taea hoki e rātou te, te tūhono i a koutou ki ō mātou nei kaimahi. Nō reira, ko au tēnei a Tahuri Tūmoana e mihi nui atu ana ki a koutou e te whānau. I āhua tīpakohia au tētahi o nā waiata o te kura kaupapa o Mānere, āhua, āhua nō nā tau e hia nei ki muri, nō reira kāre au tino mōhio ki te taha ki te, uh, ki te, ki te mana whakahaere, hoi anō, ko ā tātou tamariki tēnei, kāre au e mataku ki te whakamahi. Engari, anei he waiata pea hei whakarekareka i tō tātou nei ata, nō reira kia tau tonu nā manaakitanga ki runga i a tātou katoa, kia wātea hoki anō te huarahi ki mua i a koutou, kia haumaru katoa i roto i wā koutou haerenga, kia ora koutou e te whānau, anei rā te Kura Kaupapa Māori o Mānere. Tino rangatiratanga. Oi! Pai rā, e rā Hikina! E ngā manako o te iwi e. Ko ngā moemoeā, ko ngā wawata. I whakatika i te pāti mana, ahakoa he tūmatawhāiti, ko Te Harawira e. Ko wai rā te tangata i whanaia e te kāwanatanga, nā tōna whakapono ki tana oati, ko Hone Harawira e. Tū mai rā! Tū mai rā! Harawira! Kawea te reo o te mana Māori motuhake i Haurē. Puritia! Puritia! Kia ita! Ngā tikanga o tātou mata tīpuna. Kia hiwa rā, e! Kia hiwa rā, Hone Harawira. Kia hiwa rā, Hone Harawira. A Dropbox family plan gives you and five loved ones your very own Dropbox account.